BJP atum ke renpo aporikha abang, hala abang. Ilitum aphan Sixth Schedule nangpilo. Lasi akitap ta kaita cheponverlo. Ajarong ta lake Boro atum ajarong, ha Kokrajhar si nangpi. La alam kethan dam pusi nangpi do. Sixth Schedule alam kethan dam pu. Sixth Schedule kopi apotsi nangpilo? Ajahak atum ke pulo je Constitution netum masi nangputhu, ajahak atum ke Constitution thekthel atum ke. Hala Article 14, bodi 14, 16 along ke pu do. Pirthe ke Karbi, India aso-an ke chohoman pulo. Lapot nangtum dak, nangtum Scheduled Tribe atum ansi nangjakong dochotji, longle ta nangtumsi cherai longchotji, vote ta nangtumsi pi longchotji, lapen ke election ta nangtumsi council along contest longchotji pu ke lake chokche pu itum manang punon. Athema Constitution along ke pu do, equal, kadokave ta chehoman, chingbarchit pu. Anke ante kopulo? Chingbarchit pulo, Preamble along ta toklo, Constitution, labangso Constitution along ta toklo, India aso-an ke chehomanchit pulo, ninghok ta dome, damme, jat ta klemme pulo. Amat itum aphan nangkapachehoman, pachehoman medetji aphan itum aphan la Sixth Schedule nangpithudet. Akaheno lo ma la? Kalilo. Laso kapachunji aphan, la homan pu, chingbarchit pu alam kapachunji aphan la nangpinangkoklo. Labang nangpinangkoklo. Sixth Schedule kangtanglo, rokomlo lapu abang. Ingnek meme alam ta de, atum medik hesi la permission kelongji aphan SP along neli damlo. SP pulo aphrang ke neli, ilitum ha Diphu adungsi ilitum la bangthrok atum aphan ka-welcome-ji aphan lapen ason ason alam, law alam kechethanji aphan pusi permission hanglo. SP nanghanglo, amat neli damlo, nangphan le nanghang kali pu, jok aphan le nangtoi tame le pu. Nangphi ke, amatsi tone ne kedamthupo ho pu, amatsi kalilang ante ho pu chingki tu sina pu. Lapu jo. Amatsi hala ta, SP nangpu alam lapu helo. Neliphan nangpuvek la lake, neli along anur aprek ta dolang. Banghini bangthom do neli along. Nangpu le pu helo, nangtum dak Diphu amat ke non malom son meeting kethepi nangne. Athe nangtum hadak Chokihola abang ke bi tame lo, hala abang ke nangtum klem aling klem non hadak abang ke bi tame lo pu nangpudunlo. Seta Diphu amat ke bi nangne. Athema porikha do pu jo. Ason ason aporikha do. Porikha ke Guwahati si ke-ong muchot lang. Ninghok ta porikha ke dolo. Mane aphi mathathulo porikha mane abinong examination le hala BJP atum ke renpo aporikha abang, hala abang. Laso porikha non dobomlo abinong ke. Di, itum aporikha nangchelangdun phrong ta theklo bo non ta. Ha. Ai laso mane dangtang lelo yo puli. Ke renpo bom bala ke failpo aporikha lo latum, lo pu jo. Lasi do nangne pu. Pu kipu ke porikha do, BJP aporikha. Lake. Ke fail aporikha la ta. Ke fail aporikha lo. Election hailo. Seta alanglitum hala longri kep ta khang un-edetlo. Fail detlo ke di la. Lapen itum sakori itum aphan nangpi-et nangji, hala ta pi un-edetlo ke di la. BJP fail tanglo hala ta. Keduk kadokave ta di. Itum matha, itum chinilo la, pini personal kipu nangnak titi seta alam ahok ba.